Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông liu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn mông anai, ƀiădah anŭn mơguah, hrơi 6, lơ 30 blan 7, thŭn 2022. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Laih pơdŏng pơhiăp kơ kâo ră anai kâo kiăng ƀing ta thâo hluh, laih bruă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi tơnap tap. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng ră ruai. Ƀiădah anŭn kơplah mông sa mông kâo, kâo hmâo mă tơlơi phrâo hiam mơ̆ng gah tring să Hơpông kơ gơmơi, yua dah ƀing công an mă taih čăm, laih anŭn kiăng ban kơ phang sang krư̆, laih anŭn rơkâo kơ ƀing ta krăp hmư̆. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah anŭn kơplah sa mông kâo, hmâo ƀing gah tring să Hơpông, laih anŭn ba rai tơlơi phrâo hiam, kiăng kâo pơr đĭ brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng hmư̆. Laih hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah anŭn hloh hloh kâo ră ruai hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa kâo khăp hăng ƀu eng. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ih ƀuh laih tơlơi đaŏ kơ ƀing ta djŏp anih anŏk ră anai ƀu hmâo tơlơi rơngai. Wơ̆t hăng pơpă anih anŏk ta nao, laih anŭn Yuan klin công an ñu kiaŏ tui pơ anŭn. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah mông kơplah mông sa mông kâo, kâo hmâo mă tơlơi phrâo hiam, ƀiădah anŭn gah tring să Hơpông kơ gơmơi, ñu ră đĭ brơi kâo hmâo mơnit rơgao, laih anŭn ñu laĭ mông anai ƀing công an rơmah ñuč mơ̆ng plơi Luh Ngŏ, ƀiădah anŭn dŏ pơ anai pơ gah plơi Kueng tih, kiăng mă gah tring să Hơpông, pô hlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀiădah rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn pô anai jing ñu pơčut pơčao ƀing công an pôlis să Hơpông, laih hmâo mă klâo čô pơ gah tring să Hơpông, laih anŭn gah plơi Kueng, gah plơi Kơte, wơ̆t gah hăng plơi Kueng Đơng, hmâo ba nao taih pơ să, laih anŭn kiăng pơgŏ kĭ lui tơlơi đaŏ. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi bruă ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai ƀing Jrai pơdjai dŏ Jrai. Hrup anŭn mơ̆n ih hmâo ƀuh laih rup kơ ñu ră anai, ƀiădah ñu anai ngă dân quân, ƀiădah anŭn să, ƀiădah công an să, hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ñu pơmĭn hăng pă tơlơi hơdip kơ ñu pô, laih anŭn ñu ană Jrai, samơ̆ yua hơget ñu kiăng pơdjai dŏ Jrai. Ñu ană Jrai, laih anŭn yua hơget ñu ngă kiăng ngă sat dŏ Jrai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ta ƀuh laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, laih kơ pơtruh ră anai. Lŏn ia ta abih Yuan sua, hmua ta abih Yuan mă, laih glai klô ta abih Yuan pơrai. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ană Jrai ƀai, ană Đêga kơ ƀing ta. Pơm pơdjai tơdruă, yua kơ ruh hăt, yua kơ hơčŏk pai, yua kơ hơmơ̆ng kuaih braih, laih anŭn pơdjai tơdruă, ơ met wa ayŏng adơi. Yua hơget tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta ka ƀu thâo hluh kơ tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Yua hơget ta ƀu thâo khăp nao rai. Samơ̆ pơ lĕ kơ ƀing đaŏ, ƀing đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Đêga. Hơget kơ ngă tơlơi soh kơ abih bang kơ phung djuai ania Yuan klin lĕ. Hơget kơ ngă sat kơ phung djuai ania Đêga kơ ƀing ta lĕ. Kơ kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai pơpă anih anŏk kơ nao mơ̆ng hmua pơdang, mơ̆ng đang pơsang. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ tơlơi ƀing ană Đêga phung djuai ania kơ ƀing ta Jrai ƀai wơ̆t hăng kơ abih bang djuai hrĕt kơ ƀing ta. Pơm ngă tơdruă, pơm pơdjai tơdruă. Yua hơget ƀu ngă kơ Yuan, yua hơget ƀu pơdjai kơ Yuan, yua hơget ƀu puh pơkiaŏ đuaĭ Yuan. Yuan mă anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Yuan pơdjai ơi yă kơ ƀing ta. Yuan mă hĭ glai klô kơ ƀing ta. Laih anŭn ƀu brơi ta hmâo tơlơi tui kơ abih bang. Samơ̆ yua hơget ta ƀu ngă, ta pơm ngă tơdruă Jrai ƀai kơ ƀing ta. Ta pơm ngă hil nik kơ tơdruă kơ ƀing ta, pơdjai dŏ ta, pơčut dŏ ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ih ƀuh ră anai rơmah ñuč ñu mơ̆ng plơi Luh laih dŏ pơ anai plơi Kueng. Ñu ngă tăng tĭt lăm să Hơpông kơ gơmơi ră anai. Ƀiădah anŭn lăm plơi Kueng, ñu yơh hmâo pơčut pơ să Hơpông laih kiăng să Hơpông công an pôlis kiăng mă ƀing đaŏ laih anŭn kiăng krư̆. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta hiư̆m pă lĕ mông anai lĕ met wa ayŏng adơi. Ta ƀu thâo hluh ôh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta ƀu thâo krăn ôh phung djuai ania kơ ƀing ta mơ̆ng pă ta rai, laih phung djuai ania Yuan klin mơ̆ng pă ñu rai. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ƀing ih thâo mơ̆ Lô Wôi. Ƀiădah anŭn Lô Wôi anŭn ană ƀai anih plơi Kueng. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo tui kâo ƀuh ƀu hmâo Yuan, ƀu hmâo ƀuăn ôh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ rơnŭk, ƀiădah anŭn Yuan mŭt nao, laih Yuan sua mă anih hmua lŏn đang, kơ djŏp anih anŏk, laih mông anai ih ƀuh thâo krăn mơ̆n. Yuan ñu ƀu hmâo lŏn ôh, ñu nao dŏ hĭ vùng Tây Nguyên kơ ƀing ta, čar Tơpơngư, laih anŭn glông anŭn, laih mă abih lŏn tơnah kơ ƀing ta. Samơ̆ ta ka ƀu thâo hluh ôh, ta kơnơ̆ng kiăng pơdjai tơdruă kơ ƀing ta. Yua hơget ta ƀu sua mă glaĭ lŏn kơ ƀing ta mơ̆ng Yuan lĕ. Yua hơget ta hơr pơdjai kơ tơdruă ƀing ta. Hơget ană phung djuai ania, ană Đêga đaŏ Ơi Adai lĕ ƀơ̆ng mơ̆ng ƀing hlơi mă bruă chủ tịch ƀiădah anŭn công an viên lăm xã, lăm huyện lĕ. Ơ mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo hơi. Mông anai brơi ƀing ta thâo hluh. Mông anai kâo pơtă brơi kơ Rơmah Ñuč, ơ Rơmah Ñuč, tơdah ih dŏ lăm xã Hbông, ƀiădah ƀing gơmơi. Brơi ƀing ih thâo krăn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn gơ̆ đaŏ Ơi Adai gơ̆ hmâo soh sat ôh, gơ̆ ƀu hmâo klĕ mô, klĕ ƀâo, klĕ kơ ană kơman ơi yă amĭ ama ih ôh, gơ̆ kơnơ̆ng gơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai. Gơ̆ ƀu kiăng mơñum pai, gơ̆ ƀu kiăng djŭp hŏt, gơ̆ kiăng sa čô mơnuih hiam. Gơ̆ kiăng ngă kông jơlan kơ Ơi Adai, pơpă anih anŏ gơ̆ nao, gơ̆ kiăng ƀat hyu ngui. Ƀu djơ̆ gơ̆ nao huă soi amĭ ama ih ôh, wơ̆t hăng gơ̆ ƀu djơ̆ gơ̆ nao pĕ trong hăng amĭ ama ih lơi. Wơ̆t hăng gơ̆ ƀu hmâo klĕ pơdai klĕ kơtor, laih anŭn ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ih, laih anŭn mă hmua ih ôh. Gơ̆ kơnơ̆ng đaŏ kơ Ơi Adai, gơ̆ kiăng hiam tơhrup hăng Khua Yang Yêsu. Tơlơi pơhiăp ruah mă tơlơi pơhiăp laih ba tơlơi hơdip kơ sang anŏ gơ̆. Samơ̆ yua hơget ih tui duah, laih yua hơget ih tui sem, kiăng mă prung prăng hĭ kơ gơ̆, laih anŭn kiăng pơdjai gơ̆ mơ̆ng sang krư̆ sang mơnă. Ih thâo mơ̆n, ƀiădah lăm xã Hbông ƀing gơmơi, ƀiădah anŭn ih rai mơ̆ng plơi Luh, ih plơi Luh, ƀu djơ̆ ih plơi mơ̆ng Hà Nội ôh, ih rai ih mơ̆ng plơi Luh, laih anŭn tơlơi pơhiăp ih amĭ ama, amĭ ama ih Jrai, ƀu djơ̆ amĭ ama ih Yuan ôh, tơdah ƀing ih khăp kơ Yuan Cộng sản brơi ƀing ih đuaĭ hĭ mơ̆ng plơi Kueng, ƀiădah đuaĭ hĭ mơ̆ng plơi Luh kơ ƀing ih nao dŏ pơ Hà Nội dih tơdah ih khăp kơ ƀing ñu. Samơ̆ tơdah ƀing đaŏ kơ ƀing ta, hơget ñu ngă sat kơ tơnap kơ sang anŏ ih lĕ. Mông anai gơ̆ hmâo ngă tơnap sang anŏ kơ ƀing ih ôh. Laih hrup anŭn mơ̆n, mông anai kâo pơr brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ kâo. Ƀiădah dŏ anih anŏ lăm tơnap tap, wơ̆t kâo pô dŏ rơngot hning, hăng tơlơi ƀlŏng pơngŏt, yua kơ Yuan klin, ñu rai mơ̆ng Hà Nội dih ñu mă anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Samơ̆ tơdah ih thâo hluh kơ bruă anŭn, samơ̆ ih mông anai ih sa čô mơnuih ngă Yuan quân, ƀiădah công an xã, ha blan ih 800, ƀiădah anŭn glông biă mă lĕ 2 triệu. Samơ̆ tui kâo đoán ƀiădah mông anai anŭn ƀu hmâo 2 triệu. Hrup anŭn mơ̆n, mông anai yua kơ ha kơčŏk pai, ih kiăng pơdjai phung ju đaŏ, yua kơ ha ră hŏt, laih hrup anŭn mơ̆n ih ngă kơtang kơhnong, laih anŭn kiăng mă krư̆ kơ phung djuai ania, djuai hret, ană Đêga đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ brơi kơ ih thâo hluh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing gơmơi. Ƀing gơmơi đaŏ kơ Ơi Adai ƀu djơ̆ gơmơi ngă tŭ juă ană phung djuai ania kơ ƀing ta ôh, gơmơi kŏn ngă tŭ juă kơ ƀing Yuan klin lĕ mơ̆n. Ƀing Yuan klin pơdjai kơ ơi yă kơ ta mơdơ̆ng đưm đă ră hlâo. Ƀing Yuan klin, anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta ñu mă abih laih. Hrup anŭn mơ̆n mông anai hiư̆m pă lĕ, tơlơi pơmĭn kơ ih lĕ. Kar hăng ih kơnâo, samơ̆ tơlơi kơnâo kơ ih ƀu thâo hmâo tơlơi rơđah kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ôh. Laih hăng tui anŭn mơ̆n, tơdah ih thâo hluh amĭ ama ih lĕ. Ih tơkeng mơ̆ng amĭ ama ih hă, tơkeng mơ̆ng kuang bang Yuan lĕ. Samơ̆ tơdah ih thâo hluh kơ bruă anai, brơi ƀing ih thâo krăn. Anăm ñik ñak pô hlơi đuaĭ nao pơ čar tač rơngiao, ƀiădah čar Kur, čar Thái, wơ̆t hăng čar tač Mi ôh. Laih anŭn hrup anŭn mơ̆n mông anai, kâo kiăng pơtă brơi ñu Rơmah ah, mông anai ƀing ih thâo, pô hlơi tơbiă rai đuaĭ mơ̆ng čar tač rơngiao, laih anŭn ñu hmâo tơlơi hơdip ñu mơak biă, laih tơlơi hơdip ñu thâo hluh biă, pơ lĕ ih dŏ pơ čar Việt Nam lĕ, ih dŏ mông anai ih ngă Yuan quân pơ xã Hbông, xã Hbông anŭn lĕ, kâo lĕ pơthâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Mông anai, laih anŭn lương kơ ih anŭn ƀu hmâo glông ôh. Čang kua lĕ, jing ñu ha kơčŏk ia pai, laih ha ruh hŏt, laih ha braih soi, ƀiădah tŭm anŭn đôč. Hrup anŭn mơ̆n, ih ngă kơ phung djuai ania. Phung djuai ania ƀu hmâo ngă soh ƀing ih ôh, yua hơget ih kiăng krư̆ kơ ƀing gơ̆. Hrup anŭn mơ̆n, mông anai kâo rơngot biă mă kâo hmư̆ hăng tơlơi anŭn. Anai kâo dŏng pơhiăp kâo kiăng ră brơi pơthâo brơi anăn ih. Laih anŭn tơdah ih hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp kơ kâo anai, brơi ih thâo sŭ tơña, ih ană Jrai, ih ƀu djơ̆ ană Yuan ôh. Ih arăng iâu ih dân tộc thiểu số, ƀu djơ̆ arăng lĕ dân tộc ană thừa số ôh. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, ih ƀu djơ̆ người Kinh ôh, ih lĕ Yuan iâu ih người đồng bào dân tộc thiểu số. Hrup anŭn mơ̆n pơmĭn bĕ hăng tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ih kơtang, tơdah ih kơhnong, laih ih mă glaĭ bĕ anih lŏn hô kơ ƀing ta, laih anŭn mông anai ƀing Yuan klin ñu sua. Laih ia anŭn ană, ia ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, ia Yun, ia Yun, ƀu djơ̆ ia mơ̆ng người Kinh ôh, ia mơ̆ng Hà Nội ôh, ia anŭn lĕ ia Yun. Ia Yun lĕ, tơpia lĕ đưm đă ră hlâo dih kâo wơ̆t hăng abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, dŏ lăm anih anŏ anŭn. Samơ̆ mông anai ih thâo ƀuh laih, gah hơget kơ ček rek kơ ƀing ta hmâo, ƀing Yuan klin soh wai lăng. Laih anŭn hrup anŭn mơ̆n mông anai, hơget tơlơi hơdip ƀing ih ngă. Laih anŭn ƀing ih kiăng ngă tơnap kơ phung ju đaŏ, yua hơget tơlơi hơdip kơ ƀing ih ƀu hmâo akŏ glô tơlơi mĭn, laih ƀu hmâo mơ̆ng kia hmư̆, hmâo mơ̆ng pah jơlah ƀu thâo hiăp. Ơ Rơmah Ñuč mơ̆ng plơi Luh ah, dŏ bơnai plơi Kueng ah, ih thâo krăn, laih phung djuai ania kơ ƀing ta. Ñu hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap, yua hrup anŭn ñu đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ tui tơlơi ih pơmĭn ôh, ih thâo krăn laih, hlơi pô ta, hlơi kơ Yuan klin. Yuan klin ñu rai, samơ̆ mông anai ih kiaŏ tui Yuan kiăng pơčut, kiăng pơdjai ană ƀôn sang kơ abih bang ƀing phung djuai ania hret kơ ƀing ta lăm xã Hbông, lăm Chư Sê, lăm Gia Lai, hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih. Ih ngă djơ̆ yơh anŭn tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih anŭn. Ih thâo krăn, tơlơi đaŏ, arăng đaŏ kơ Ơi Adai, arăng đaŏ tui gưt, hăng tơlơi hiăp pă hiam. Ƀu djơ̆ arăng đaŏ hăng tơlơi sat ƀai hrup ƀing ih pơmĭn ôh. Hrup anŭn mơ̆n tơdah ƀing ih thâo hluh kơ bruă kâo pơhiăp anai brơi ƀing ih mĭn glaĭ, anăm ngă tơnap, anăm ngă sat ôh kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta lăm să Hbông. Tơm rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, kâo kiăng pơtă mơ̆n pô hlơi mă bruă cán bộ, brơi ngă bruă thâo hiam, thâo klă, thâo wai lăng phung djuai đaŏ kơ ƀing ta. Anăm pơhuĭ lĕ mă krư̆, anăm taih mang kơ gơ̆ ôh, yua gơ̆ ƀu hmâo soh, yua gơ̆ ƀu hmâo sat ôh. Samơ̆ ƀing Yuan klin, lĕ mơi đaŏ, đaŏ Hội Thánh kah tơpul Tin Lành Đêga, lĕ đaŏ kơ FULRO, đaŏ kơ Ksor, lĕ đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng, kiăng pơblư̆ kơ kơna kơ ƀing ñu, kiăng sua mă anih hmua lŏn đang kơ ƀing ñu. Anih hmua lŏn đang lăm Tây Nguyên, lĕ anih hmua lŏn đang ƀing Jrai đưm, lĕ đưm đă đă hlâo. Ih ƀuh laih yơh pơtao Jrai, pơtao Ơi Tŭ, pơtao Ơi Ñot, pơtao Ơi Bŏ, lĕ pơtao lu pơtao. Ƀiădah anŭn ih ƀuh laih, tơdang mơ̆ tơdah ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă đă hlâo dih. Ta dŏ amăng Yuan, Yuan ƀu khăp ôh kơ ta. Ih nao dŏ pơ Hà Nội ah, hơget Hà Nội brơi kơ ih. Ih ƀu thâo hluh ôh kơ bruă anŭn. Ih nao dŏ pơ anih anŏ Yuan mă, samơ̆ Yuan rai dŏ anih anŏ ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Brơi ƀing ih thâo hluh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Tơlơi anŭn ta kiăng thâo krăn, thâo hluh, lĕ kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ta pơ anih anŏ ta nao. Ta kiăng thâo đĭ ai, lĕ mă bruă sa ai sa pran sa jua. Mông anai, ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta kơtưn, lĕ anăm lui tơlơi đaŏ ôh, kâo thâo ƀing ih dŏ rơngot hning. Mông anai, ơ ƀing phung djuai đaŏ kah să Hbông ah, mông anai brơi ƀing ih gir run, hăng pioh mông iâu laĭ. Ƀiădah anŭn, tơlơi kơnuk kơna ñu ngă, lĕ ñu ngă sat biă mă, samơ̆ ƀing Jrai ta. Hrup anŭn mơ̆n tơdah ƀing ih kiăng hmư̆, lĕ anŭn tơlơi pơr, hơget dơ̆ng tơdah ƀing pô thông tin pô hlơi ñu kiăng ngă sat kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀing ih khŏm pơit rai, lĕ tañ kâo kiăng pơr đĭ, brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hmư̆, lĕ anŭn kiăng thâo djă pioh, lĕ anăn pô hlơi ñu tui ngă sat kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta sa hrơi tơdơi ta ăt tui duah kơ ƀing ñu mơ̆n. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn mơ̆ng guah anai, kâo hmâo ră ruai brơi kơ ƀing ta, lĕ Rơmah Ñuč anai, mơ̆ng plơi Luh, jing ñu dŏ pơ anai plơi Kueng ngă brưh mưč, lĕ ñu đuaĭ plơi ñu anŭn dŏ plơi pơkŏn, samơ̆ ñu ngă brưh mưč kơ pô plơi anŭn ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai, hăng čang rơmang kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, hơ̆k mơak mă hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hơbô eng bơni lu ƀing ih hmâo krăp lăng.